Tá go leor buntáistí ag baint leis an Gaeilge agus leis an dátheangachas a anna líonna linn an taol. Bhíonn sé ag múna Gaeilge do dhaoine fásta sa tráthnóntaí, daoine a fortíiliúna ón Gaeilge ar scoil in a measc. Tagann daoine ar rais uaireanta tuiscint siad a ggéir dul le bunbhún suireach nó bheith gobhars na meánas na hanálacha eile bhain an úsáid as an Gaeilge. Tagann daoine eile ar rais scoil páiste acu na scoilin inis agus tá siad a ggéir Gaeilge leabhartló nó cabhrú leis an obair. Tagann daoine eile ar rais tuiscint siad a ggéire a deangacha náisiúnta leabhart agus a bheith páirteach sa chultúir bhaineann leis. Is iontach an rudaí go dagann daoine ar rais agus iad fásta achas fosa bhfuil a fáiste teanga nua eolann. Cuireann sé lenar gomas mete hangólaíocht agus fágann sé go bhfuil sé níos éasc an tríú teanga eolann. Chomh maith sin tá sé ina chosan star bhaimú cognaíoch agus muide go le níos agus nuair tá Alzheimer's ar dhuine. Is taidir mór le ráí an talamh eile bhealaisteach sa réimse seo agus deir sé gur chóir go mbeadh teangacha lárnach sa churaclam ar chúis eile. Toisc go dtugann sé tuiscint dúinn ar dhaoine eile ar chultúir eile agus ar bhealach eile smaointe.